Greetings in the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ, the soon coming King. We want to thank God this evening, a wonderful Friday. Sibingelela abantu bonke basilalele, abantu bonke sinabo, abantu bonke sihlala nabo, siyanibingela. We greet you all. Sithanda ukushare namhla ntambama kanye kanye izwini lenkosi. Not wasting time, but want to thank God ukusinikeza isikhathi. He still gave us time. We are still alive. Most of us, we are healthy, happy. God is blessing us. God is giving us all what we deserve. Hallelujah. We thank God, dear brethren. Ntambameni namhlanje, without waste of any time, bengithanda sikhulumisane or sixwayisane ngetopic lesi sizakhuluma ngayo namhla ntambama, ithi yona "Crossing over to the other side". Hallelujah. Crossing over to the other side. Siyabonga. Without waste of time, let us find our scripture reading from the book of St. Mark chapter 5. The book of St. Mark chapter 5 verse 1. We are not going to read many verses there, but just to read few verses, then we kneel down and pray. God help us to understand His word. God help us to understand what He wants from us. This evening, asifundeni chapter 5 verse 1. In English, it reads thus: "And they came over unto the other side of the sea, into the country of the Gadarenes." Verse 2. "And when he was come out of the ship, immediately there met him out of the tomb a man with an unclean spirit." Hallelujah. Verse 3. "Who had his dwelling amongst the tombs. And no man could bind him, no, not with chains." Hallelujah. Ah, siyabonga bazalwane. When ilizwi lenkosi lisitshela ukuthi na when Jesus crossed to the other side. Namhla ntambama bazalwane, the message tells us ukuthi uJesu uyandlula, undlulela ngaphesheya kolwandle. Is jumping, is crossing over to the other side. But uJesu, simele siyazi ukuthi wherever God Jesus Christ go, akahambi anganasizathu. Wherever he goes, kuna into ayihambelayo. Namhla ntambama, he's crossing over to the other side, to a place called Gadarene. La kunemagadareni khona, abantu abanomoya lomubi. Awu, Jesu undlulela khona namhla. Singazibuza namhla ntambama ukuthi no, how many of us have the similar spirit nalabantu laba sikhuluma ngabo, or lo ndoda sikhuluma ngaye? How many of us today, when Jesus crossed over to the other side, ube under a purpose? He had a purpose. He saw someone suffering under the evil spirit. Wathi naye umntwana kaAbraham, ngiyafuna ukuthi ngimkhulule. I want to set him free. Ah, when you cross over to the other side, my dear brother, my dear sister, he's there waiting for you. He's looking for you. He goes out, afunana nawe. Namhla ntambama, he tells us that the Bible tells us that he's crossing over to the other side. La afuna kuhlangana nawe khona. Kulelo hlangothi ukulo, ulindile. Ah, uzokulanda, linda lapho, uzokulanda. Namhla ntambama uJesu uyahamba man. Ujumpa over to the other side. Wahlangana nendoda. Angahlangana nawe namhla ntambama, my brother. Angahlangana nawe namhla ntambama, my sister. He can meet you today, my dear mother. He can meet you today, my dear father. When he jump over to the other side or when he cross over to the other side, ukubonile ukuthi wena uyahlupheka. He saw your sufferings. Ukubonile ukuthi uyahlupheka. What, let me go and set my child free. Hallelujah. Ah, let me go and set my child free. Ngoba ukubonile. Abantu kungenzeka mawukuboni. People might not have seen you that you are struggling. People might have not seen you ukuthi unezinhlupho empilweni yakho. People might have not seen you ukuthi izona azikakathethelelwa. People might have not seen you ukuthi akukakatholi ubungcwele. But let me tell you tonight, this evening, ukuthi uJesu ukubonile wena ukuthi uyafuna ukuthi ukhululeke. You want to be set free. That is why namhla you took an initiative. Wathi ngiyahamba ngiyomlanda umntwana wami. I'm going to set him free. This evening, Jesus want to set you free, my brother. This evening, Jesus wants to set you free, my sister. Wherever you are, wherever you're sitting listening to this message, know right inside your heart that no, Jesus wants to set you free. In whatever manner, he wants to set you free. Ah, ukubonile uhlupheka man. Namhla ntambama ihlupho lakho liphelile mzalwane. Ah, uJesu ufikile namhla man. He crossed over to the other side. Nawe man gijima njengendoda yeGadarini le. Lebe inomoya omubi. Ithe uma imbona uJesu yathini waxosha umoya. Umoya wathi nginendaba yini nawe uJesu weNazaretha. Nginendaba nawe namhla. You can go, you can kneel down. Umtshele uJesu. Uthi Jesu, ah nginendaba yiphi nawe? What manner of issue do I have with you? Ah, but uJesu yena uyasazi sonke bazalwane. Uyakwazi wena, uyangazi mina. Namhla ntambama uJesu ukubonile wena. Namhla ntambama uJesu ungibonile mina. Kuthi kukhona kunkuswelayo. There is something that I lack, but he came to set me free. Oh, crossing over to the other side where my child laid, crossing over to the other side la ingane yami ihleli khona, la umntwana wami ahleli khona, alele khona, afuna ukuthi ngisize. This evening Jesus is crossing over to the other side. Uyakulanda mzalwane. Akafuni ukuthi wena uze la akhona. Uthi mina ngiyakulanda. Uyahamba uJesu. Uyakulanda. Awubaba man. Ubaba wethu. Ukubonile ukuthi uyasokola, uyastruggleisha wena. He saw that you are struggling. He took initiative ukuthi uyakulanda. Hallelujah. Uyakulanda manje. Uthi umntwana wami ngiyomsetha free namhla. I'm going to set him free namhla. Namhla undoda eseGadarini yasetwa free. Nawe namhla you can be set free, my brother, my dear brother. You can be set free today, my dear sister. But only listening to this word, I will take it serious. Take heed this word. Ukhuluma uthi uNkulunkulu wami nami ngiyathatha. Angifuni ukuthi ungishiye. Angifuni ukuthi ungishiye. We kulelinye iculo man lithi mangabikho osalayo. Mangabikho osalayo. Namhla uJesu akafuni usale wena. Namhla uJesu akafuni ngisale mina. Uthini? Uthi mangabikho osalayo. Asambeni sonke bobhuti wami. Asambeni sonke bosesi wami. Mama wami, ubaba wami, asambeni sonke ngoba uJesu nangu namhla siyambona ufikile on the other side. La mina nawe sihlele khona, sisafara khona, sinenhlupho zethu. Ah, abanye bethu sihlupha ubugulo bazalwane. Abanye bethu sihlupha izono. Abanye bethu asithola umsebenzi, siyahamba sifuna umsebenzi. Abanye bethu siyathandaza, siyakhuleka, impendulo azifiki. But tonight let me tell you, this evening let me tell you ukuthi uJesu has crossed over to the other side. He's looking for you. Akaze akahambeli ize. Uhamba so ufuna wena. Uhamba ufuna wena. Ukutholile namhla uJesu. Hallelujah. Hallelujah. uJesu ukutholile namhla bhuti wami. Ukutholile usesi wami uJesu namhla. Mama wami ukutholile uJesu namhla. Kufuneka wena kuphela ukuthi ugijime. Ah, ebazalwane, gijimani man. uJesu nangu ufikile. He has crossed over to the other side. Ufuna wena my brother. Ufuna mina my brother. Nala le ndoda le bebehlupheka man, ihlala esigangeni, ah emathuneni la kungahlali abantu abaphilayo kahle. Ah, namhla nawe usemathuneni la ukhona. Amathuna yakho mzalwane, izono zakho ithuna lokho. Konke lokhu kuhluphayo amathuna lokho. Mara namhla uJesu ufuna ukukukhipha ethuneni. uJesu ufuna ukukukhipha ethuneni. Kuthi phuma ethuneni man. Phuma wena Lazaro. Phuma lapha ukhona. Ngoba mina ngilande wena namhla. I want to set you free. Crossing over to the other side. uJesu bazalwane ucrossile over. Ubone izinhlupheko zethu sonke. Silibandla eSouth Africa, silibandla eAfrica, silibandla eZimbabwe, silibandla eBotswana, silibandla mhlawumbe eZambia, ubandla globally yonke. uJesu usibone ukuthi siyahlupheka. uJesu ufuna ukusetha free bazalwane bami. uJesu ukhona la ukuthi to set you free and to set me free. Ah, he has traveled miles, he has traveled kilometers to come and set you free. Ah, you crossed over to the other side. Ah, mzalwane wami, ah phakamisa izandla zakho man, wamukele izibusiso, uthathe izibusiso man. Lula isandla sakho man, wamukele isibusiso. Lula isandla sakho mzalwane, angisho isandla leso hamba ngaso, isandla sakho enhliziyweni. Lula isandla enhliziyweni, uthathe isibusiso sakho namhla, ngoba uJesu ufikile. uJesu ufikile namhla ukuthi he want to set you free, he want to set me free. My dear brother, this evening sinenhlanhla, inhlanhla enkulu namhla lesinayo ukuthi uJesu came, man, to set us free. He saw us struggling, he saw us suffering, he saw us sinenhlupho eziningi, wathi, "No, I want to set them free today." UJesu ufuna ukuseta free. Vuma ngenhliziyo yakho, vuma ngenhliziyo yakho, uJesu akusete free, mzalwane. Lapho ukhona, doesn't matter ukuthi ukuphi, uJesu uyafinyelela kufika lapho ukhona. Doesn't matter ukuthi uhlele kanjani, uJesu uyakhona kufika. Namhla leli zwi, bazalwane, lihambe umhlaba wonke. Kufuna wena kuphela ukuthi uthathe, uthi, "Nami ngiyathatha, Jesu waseNazaretha, ngihawukele." Namhla ungakhuluma ntambama uthi, "Jesu," ufana neBartimiya lo beyangaboni, wezwa ukuthi uJesu wafi ufikile. Wathini? Wathi, "Umani lo andlulayo?" Bathi, "UJesu waseNazaretha." Wagijima mani, wathi, "Jesu, ndodana kaDavida, ngihawukele, Jesu." Abantu bamthutha, "Thula wena, uyathula wena, uyarasa." But yena wathi, "Jesu, ndodana kaDavida, ngihawukele." Namhla uJesu, bazalwane, he crossed over to the other side. Ufuna wena umemeze njengeBartimiya, ufuna wena umemeze njengeBartimiya, uthi, "Jesu, ndodana kaDavida, ngihawukele, have mercy upon me." This evening, dear brethren, you can say the same word like Bartimiya, uthi, "Have mercy upon me, have mercy upon me." He has crossed over to the other side seeking for you. Beyafuna wena, namhla ukufumene, mzalwane wami. Vuma ngenhliziyo yakho yonke. Siyabonga uNkulunkulu, masibusise ntambama yanamhla ngoJesu. Siyabonga. Asithandazini, bazalwane. Dear Heavenly Father, we want to thank you this evening. We want to thank you for the opportunity given unto us. There are people out there, Father God, bangakwazi ukufinyelela, Baba, kufika endaweni zomthandazo, kufika endaweni zokukhuleka, but namhla siyabona, Jehova, wena ukhona, Baba. Uyenze icebo, Jesu. You made a plan, Father God, a redemption plan for all of us. Sikhona emhlabeni namhla ntambama, siyakhala, Baba. Sizwile ukuthi wena you have crossed over to the other side. Jesu waNazaretha, here we are this evening. Father, we humble ourselves unto you. We want to receive thy blessing, Father God. Bless us this evening, Father God. Ungasindluli, Baba. Siyathandaza ntambama, Jesu. Ungasindluli, Jesu, ungasindluli, Baba. Uyazi inhlupho zethu zonke, uyazi umuntu ngamunye ngamunye, Baba. Uyazi izinhlupheko zethu, Jesu. Namhla, as you have crossed over to the other side, siyakhuleka, Somandla, siyakhuleka, Baba, siyamkhuleka noZulu kuthi, Baba, silapha namhla, silinde wena, Baba. Bless us, Heavenly Father. Take away our iniquities, Father. Cleanse us from our sins. Sihlanze, Baba, sihlanze njengehisophi, Jehova. Siyabuya phambi kwakho ntambama nje, siyabuya, Baba, nezono zethu, siyabuya, Baba, nobugulo bethu, Jehova, different type of diseases. Siyabuya phambi kwakho, Jehova, nenhlupho zethu zonke. Siyabuya phambi kwakho nabantwana bethu, siyabuya phambi kwakho nabazali bethu, Jehova, amabandla onke. Siyabuya phezulu phambi kwakho, sithi, "Nkulunkulu, Baba, sizwele umusa namhla ntambama, sizwele umusa namhla ntambama, Jehova." Sisizwe sakho, Jehova, sizwe sakho, Jehova. Siyakhala phambi kwakho, Baba, siyakhala, Jehova. Namhla you took an initiative, Baba, uhambe ujampe, Jehova, uhambe ufune abantwana bakho. Namhla ntambama usifumene, Jesu. Siyakhuleka, Jehova, siyakhuleka, Somandla, siyakhuleka, Baba, kuthi, Baba, siyenze ngomusa, Baba, senzele umusa, Jehova, senzele umusa ntambama yanamhlanje. Bonke labakudingayo, Jehova, labadinga uzalo olusha, Baba, banikeze uzalo olusha. Labafuna ukungcweliswa, Baba, mabangcweliswe, Jehova. Labafuna ukubhabhatiswa ngamandla amoya engcwele, bhabhathisa, Jehova. Abagulayo bonke, pholisa, Jehova wami. Ngikuthembile, Baba, ngiyazi ukuthi wena, Baba, uhluleki, Jehova. Uyakuthi umhlabeleli, "Akahlulwa lutho Jehova, akahlulwa lutho, Baba." Nothing is impossible in you, Father God. Namhla. Sithi, Baba, siyathi siyathandaza, sithi, Baba, sizwele umusa, sisayokhuleka, Jehova, sisayoguqa phasi, ukhuleke sisonke, Baba. Ah, hear our prayer, Heavenly Father. Hearken to our prayers this evening. We want to thank you, Father God. Bless each and every one, Father, who has listened to this word. Bless us, Father God, wherever we are, Heavenly Father, wherever they are, Jehovah. Bless them, Almighty God, in the mighty name of Jesus. We thank you now and forever.